Finally chwng sopaikha o manwi tubui. Kintu Pranab bai tak phano siya o bisingo tamo. Ang sabo sajakya tamni hwnkhe bono direct ringkha. Oi hamgari manwi naigra na kaisa manwi sopaikha. Hwnkhe chwng phaikha. Hwnkhe tabuk o bisnao chwng obono tonwi achuklaikha. Bo khe chakhu twijak unboxing khaina bagwi. Kisa phano idea tong nwng kisa twiya do bike o twi phano nwng saini na ba tamo rok nukmano. Mane ang kunu idea khaijakya, keno hilik no, hilik khe awa saimano. Ang saimya. Ba bono twi phaio kintu ukulugo bo romwi twi phaikha. Kintu hilik jaga ano sini singkha dui tin bar tamo bo ang saka nogo thangra na tarpore salai no hini. Taphon sai ko. Hwnkhe kun kichik rok tong? Kichik to tongo, iko. Yang kisa kichik tongo. Iko, cameraman, je phunukha de kichik, kun nukjak. Kun nukjaya kintu. Iko kichik, chikon se kichik, bai kichik sami. Andro gun, ang ko bisingo light tong le na. Light. Hwnkhe bisi kok salaya. Direct chwng obono unboxing khainai, ang saimano, o channel kunu unboxing ni channel ya. Haiphano chini drama, short film, chwng khaitani manwi kisa misa nango. Hwnkhe aboni bagwi ang o manwi order rimani, ang saya bumung tamo, norok nai naidi. Hwnkhe ulo khai Pranab bai bo saiman thanai si. Hwnkhe to phadi unboxing kar diya jai. Woo! Oh. Tamo parachute de. Ha? Parachute de abo, he, nwng tabuk idea de mankha abo tamo. Iko. Cameraman sai, nwng kisa tei gana phai twi phunuk bai de bono. Parachute hwnkhe ba thangwi be wngkha lai ta. Iko. Bwskango long drive mela tongo. Hwnkhe norok cinematic shot norok nugwi no mankha na, tei comment khe ta pokdi, obo norok tamo. Are tongori ba? Are bo naina se nai tongkha, kisa guess khai phunukdi nwng. Tamo wngnai bo? Tamo tong wngkoi stand wngnai ta, kebo khai o porda hai rok, ukulugo rijaknai. Tamo hai rok nai ta. Ta phano somoi tongo do, nwng tei kisa uansuk gadi. Mane kisa phano bohrok pha phai je. Amtwi bo wngwi mano oro. Do nwng tamo tamo saka? Porda stand tei? Stand. Mane stand o camera ni stand, mane o kotor jat. Ari sibo. Acha, jai hok, bini kok kaisa nangkha. Stand no. Nwng bahai khe samo kha stand hinwi do saka de puila bo se. Kisa roma bai amo hai ma tong kha ba. Oh. Mane obo stand ta? Oh. Hwnkhe, phadi, bini o je kok samani stand hinmani chwng khulgwi nai se tabuk. Dodong no khuldi hi, nwng saka ba. Ang sana cameraman no kisa gana phaigadi, gana phaigadi. Gana phaigadi. Tamo bai sadi, hungui wadi berele de. Stand, oh, stand. Actually, ang hai sabo bini kok nang khaini, actually bini kok nangya. Are, duita bula. Tamo de, sung, jora kan tui berele de che. Wadi yo. Obo kaisa nai nangkha, stand himani. Hai phano obo stand, bo to samani kai, o camera ni stand se sao. Amo ya. Oh, obo light ni stand. Satini. Satini, acha. Tati siyo bo. Obono kisa side o tongna. Hwnkhe, or tong, tong, tong. Sido. Obo light rok chwng khna. Hwnkhe, chwng tabuk setup khai phunuknai. Bwtwi khe setup khai, tei norok nai tongdi. Chwng obono khulugwi tabuk thepanai. Oh, light. Light se. Oh, light se kwrwi bla. Light kwrwi ba? Kwrwi. Hwnkhe ma thani da bazaro. Iko obo, obo se obo. Turo! Wala thakang. La asuk kono mo light kwrwi ba. Light oro se, obo light. Ye chwng obo setup khai na. Pari. Woo, wadi, wadi, wadi. Woo. Wadi, wadi, wadi. Muri, muri. Tabuk satung, tabuk kolom din jobano jora sobai kebla. Omo, kolom jora. Omo, photo bo thamai bo nai kamo. Ano nai tongnai. Wah. Tak se khulu siyo finally. Khulu paikha? Ani khulu mani kisa chaliya na. Ulta khulu jakha na. Obo saimaliya, bo kwlaikha. O bai khulnai gana. O bai khe khai obo. Obo to sakani. Hey, mo bai suble. Eram. Kupal hamya. Kya kya phone paikha di? Bo jaga bai. Iko. Baijak si. Alari sunang kaka. Kupal chaliya, ani mwkhang aswk kwchwng tongmani mwkhang songwi thangkha, norok nugwi mankha na. Ya. Bwkha swbai rikha ani tini, tamo kok kwrwi. Chwng abono khulugwi naigana, tarpore jodi kunu osubida, o baijaknai bai kunu osubida wngkha hwnkhe chwng abono back khai rinai. Kok kwrwi. Khulugwi naigana ta, bwtwi tamo. Obo mane lock, lock wngya, sorry. Iko lock, oro je aswk nangmani, obo amtwi wng thango. Er mane wngya. Thepa khe dongno. Thepa khai, thepajakmano obo, obo se kok khai. Thepajaknai obo to. Gap bai ma thepa sinai ta. Gap bai cover wngla khaima tongo. Huh? Cover wngla khaima tongo. Acha, amsa return. Return phano ma khailai sinai. Return ma khailai sinai ta. Chwng abono. Kwpal hamliya chini. Abo baijak se. Iko. He, ang khe hinta. Return khe return, mane waisa thepai bwkha santi khaijino. Bo kaisa no thepai nai ta. Kaisa no. Kaisa no thepai nai sinai. Mane taphano bwkhano santi khena bagwi. Emne to baimani bagwi bwkha to kosom no wngkha. Bwkha dukhu wngkha, mwkhang somoi thangkha, mwkhang light kwrwi kha chini. Jai hok, kok kwrwi, abo kunu problem ya, chwng to abo return khai mano. Hinkhe obono chwng kaisa tabuk fit khainai. O hama nang se spring. Hinkhe dukhito kok, product kisa hamliya, tei norokno to phunukjakno, stand ni, atike bua kichingma jaga kisa damage wngkha. Hinkhe chwng return khaina bagwi kok tok sai paikha, return wngnai. Tamni khe manwi se damage hinkhe ba, abo to sababik borok ma rwnai no. Hinkhe iko, cameraman sanai, yang kisa phunukgadi. Chwng kaisa fit khe paikha, sati bai, light bai. Hinkhe yang Pranab bai ni yago khai, iko aboni current thepajaknai. Ta norok phungnai, light on khai, mane obo thepai phungnai. Hinkhe light chwngkha khe bwtwi power wng, mane jara saimano to saimano, hai phano ta, mane nijini bisingtwi bo kaisa hadi, obono light ri nailaigana bwtwi wng. Ready? Oh! Wow! Na, emne kala baro nugo, mane amtwi khe sadi thepamani, hai phano tini mokol bwskango nukha, kisa romwi naigana tongo di kaham khai. Emne romjak no, hai phano mane kisa romwi naikha ta, happy kaisa feel phaio. Naidi. Tongo to ang norok phungnai. Cameraman, kisa te phunukgadi, ani yango. Bono bai. Ni mwkhang andra gundra yang se khaidi lai. Oh. Hingke yang tisma phaisina? Ye, yang tisma phainai bo. Iko. Chwng photo shoot khaigana tabuk. Iko naidi, chwng teisa packing khai paikha, agini hai khe. Duita sati, duita stand, kaisa obo to, obo light. Halogen. Halogen. Hingkhe chwng tabuk bono oro dai tongnai, jephuru borok call khainai, riphaidi hinwi, aphuru chwng manwino rinai. Hingkhe amtwino hingkhe tabuk chwng oro phadi. Kwrwi khai. Full set. Aswk hamjagwi order rimani. Teisa ma rinai kha bono. Teisa o carton no chwng teisa pack khai hai diba chwng jekha unboxing khailai kha o ralawi bohok operation khaiwi. Select kori kha. Kiya kismot. Ke jai hok, kok re. क्या से क्या हो गया? क्या से क्या हो गया? Chwng bwswk khusi wng tongo norok nugwi no mankha na, puila puila. Ha. Tei tamo sachinani. Hingke chwng tamo amo ri sinai, o video aswk no, teisa phaikha ang kai. Unboxing khlainai. Teisa unboxing khlainai ta. Hingke obo aswk no. Mood off wng thangani. Kono bahai diba, paisinai kai. Paidi. Gai, aswkno hambai.